Governu nomeia timoroan na'in-rua sai nu'udar Komisáriu Timor-Leste nian ba Konsellu Supervizaun Greater Sunrise. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru iha Kinta ne'e, delibera hodi autoriza Ministru Petróleu no Rekursu Minerais hodi nomeia timoroan hanesan Avelino Maria Coelho da Silva no José Manuel Gonçalves nu'udar Komisáriu Timor-Leste nian ba Konsellu Supervizaun Greater Sunrise. Órgaun ida-ne'e responsavel ba supervizaun estratéjika rejime espesiál Greater Sunrise nian iha ámbitu tratadu kona-ba fronteira sira marítima entre Timor-Leste ho Austrália. Nomeadu sira ho idoneidade no esperiénsia ne'ebé hetan rekoñesimentu sei reprezenta Timor-Leste iha desizaun estratéjika iha koordenasaun ho Primeiru-Ministru no Ministru Petróleu no Rekursu Minerais hodi defende interese nasionál no implementasaun loloos husi tratadu ne'e. Iha sorumutu ne'e mós analiza aprezentasaun husi Gabinete Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Francisco Kalbuadi Lay, no Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Helder Lopes, kona-ba opsaun sira polítiku-lejizlativa husi proposta lei kona-ba rejime jerál sistema finanseiru no atividade bankária. Proposta ne'ebé analiza hela ho intensaun atu estabelese enkuadramentu legál foun ida ba funsionamentu sistema finanseiru nasionál ho objetivu atu promove estabilidade, konfiansa no efisiénsia husi setór bankária no finanseiru iha Timor-Leste. Rejime foun ne'ebé prepara hela ho objetivu mós atu aliña lejizlasaun nasionál ho prinsípiu internasionál sira kona-ba supervizaun no regulasaun atu nune'e bele kria kondisaun sólida liután ba dezenvolvimentu ekonomia moderna, dinámika no inkluziva. Adérito Ximenes, GMN.